Пенси ҫулне ҫитнисемпе паян-ыран тивӗҫлӗ канӑва тухакансене ҫӗнӗ специальноҫ алла илме, хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма пулӑшаҫҫӗ. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче ятарлӑ наци проекчӗ пурнӑҫланать. Аудиторире ларакансенчен нумайӑшӗ тивӗҫлӗ канура. 55 ҫултан иртнӗ пулсан та тӗрлӗ ӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Светлана Яковлева, сӑмахран, бухгалтерта ӗҫлет. Халӗ вӑл предпринимателе вӗренет. Хальлӗхе, конечно, эпӗ ӗҫлеп-ха, но малашне тивӗҫлӗ канӑва каймалла пулать. Ҫавӑнпа ҫакӑ курссене килтӗм. Канура пулсан та мӗнпе те пулсан ӗҫлес килет, аппаланас килет, аталанас килет. Малашне, может, ку курс мана кирлӗ те пулӗ. Ҫӗнӗ ӗҫе пуҫӑнас текенсене кунта тӳлевсӗрех пӗлӳ параҫҫӗ. Каҫкӳлӗм эрнере икӗ е виҫӗ хут пуҫтарӑнаҫҫӗ вӗсем. Уйӑх ҫурӑ хушшинче бизнес-планне тӑваҫҫӗ, усламҫӑ ӗҫне аталантармалли майсене вӗренеҫҫӗ. Колледж ҫӗнсе илнӗ патшалӑх гранчӗ занятисене тӳлевсӗрех ирттерме май парать. Ҫавӑнпа та ятарлӑ курссене ҫӳрес текенсем ҫителӗклӗ пухӑнаҫҫӗ. Кунта вара 50 ҫултан иртнӗ хӗрарӑмсем Европа стандарчӗсене пӑхӑнса ҫӑкӑр пӗҫерме вӗренеҫҫӗ. Малтанах чустапа ӗҫлес ӑсталӑха алла илсе тӗрлӗ пылак ҫимӗҫ хатӗрлеҫҫӗ, ҫивӗтленӗ булкӑсем пӗҫереҫҫӗ. Чуста ҫивӗтлесех питех курман. Мӗнле пулать-и? Пулать. Тӑрӑшсан пулать. Кунта эпир пурте харӑс, пурте пулӑшаҫҫӗ пӗр-пӗрне. Пулать. Ӑҫта ӗҫлес тетӗр ку ӗҫе вӗренсен? Хӑвра валли е ӑҫта та пулсан вырнаҫасшӑн? Тен, ҫавӑн пек офиссенче пӗҫерсе ҫитереп сотрудниксене е килте те ӗнтӗ тутлӑ пӗҫерсе ҫитеретӗп. Кӑна пӗлес килет тесе тахҫанах шутланӑччӗ-ха, питӗ пӗлесшӗнччӗ. Килӗшет. Мана килӗшет ҫак ӗҫ. Юрататӑп. Тутлӑ ҫитерме юрататӑп ҫемьене. Ираида Николаевна малтан энергетика тытӑмӗнче ӗҫленӗ, аппаратчик пулнӑ. Ҫӑкӑр пӗҫересси пӗрре пӑхсан кӑна ҫӑмӑл пек туйӑннине калать. Пӗлмелли вара пайтах. Лабораторипе практика сехечӗсенче хӗрарӑмсем ҫак ӗҫӗн кашни тапхӑрне тӗплӗн вӗренеҫҫӗ. Хӑйне кура шедеврсем тӑваҫҫӗ. Виҫӗ уйӑх вӗренсе экзамен панӑ хыҫҫӑн иккӗмӗш разрядлӑ пекарь пулнине ҫирӗплетекен свидетельство тата скиллс паспорт илеҫҫӗ. Кунта вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн усам квалификаци ӳстернине ҫирӗплетекен хут илеҫҫӗ, удостоверени илеҫҫӗ. Тата хӑйсен ӗҫне кӑтартсан, ҫӑкӑрне питӗ лайӑх пӗҫерсен, скиллс паспорт пулсан, хӑйсен пекарнинче те ӗҫлеме пултараҫ, килте те ҫӑкӑр лайӑх пӗҫерме пултараҫ. Халӗ колледж ҫӗвӗҫпе парикмахер профессийӗсене вӗренес текенсенчен заявлени йышӑнать. Унта 56 утмӑл ҫулти арҫынсемпе 51 55 ҫулти хӗрарӑмсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Михаил Солин.